E kos ei ta bèrdat? Telefònnan sa eksplotá òf ta djis un mito? Wèl, si bo ke sa e kontesta, no bai leu, stick around! Smartphonenan en bèrdat sa eksplotá? Wèl, e averahe di smartphonenan en general no sa eksplotá, pero e sa sosodé sí. Anto, no ta masha kos lo bo por hasi si e telefòn mes tin un problema. Pero, e siguiente tepnan por yuda bo pa prevení ku bo telefòn ta saka huma. Tin ora telefònnan sa eksplotá. Aña pasá na 2021 so, un buelo di Alaska Airlines a wòrdu evakuá despues ku un Samsung Galaxy A 21 a kue kandela. Un Galaxy A 02 a kousa kandela den un kas na Glasgow. Un aparato a eksplotá den e saku di un hòmber na Vietnam. Anto tambe un bateria a bula den un hòmber su man na China. Pero e chèns pa bo smartphone eksplotá ta hopi chikitu. Pero ta bon pa bo sa ku e por sosodé manera wòrdu demostrá pa e fiasko di Samsung su Galaxy Note shete algun añanan pasá. Pero e pregunta kardinal ta, Pakiko e kos aki ta sosodé i kiko bo por hasi pa evitá esaki? Primeramente, Pakiko smartphonenan ta eksplotá? Tin vários motibunan pakiko telefònnan smart ta kohe kandela òf eksplotá. Anto, kasi tur bia esaki tin aber ku e aparato su bateria. Aparatonan mobil moderno ta usa baterianan lithium-ion ku ta kontené un balanse kuidadoso di tantu elektrodonan positivo i negativo ku ta permití nan wòrdu rekargá. Ora algu bai robes, e komponentenan paden dje bateria por daña i krea un reakshon flamabel ku por hiba na un kandela. Esaki por sosodé pa un kantidat di motibunan, pero e problema mas komun ta keintamentu di mas. Si un bateria ku ta kargando òf un prosèser ku ta trahando muchu duru bira kayente demasiado liher, E por ruiná e komposishon kímiko dje komponentenan dje telefòn. Ora ta trata di baterianan, tin un reakshon di kadena ku ta wòrdu yamá thermal runaway òf eskape di gas, por kousa ku e bateria ta generá asta mas kayente ainda, anto eventualmente ku e kandela òf eksplotá. E motibu ku bo telefòn por keinta di mas ta varia. Por ehèmpel, daño fisikal ta unu. Esei ta ora bo telefòn a kai òf a dobla di mas. Tur esaki por kousa disturbio den e bateria. Tambe, lagando bo telefòn pafor den solo pa muchu ratu tambe por kousa esaki. Malware tambe por laga e CPU dje telefòn traha asina duru ku e ta keita dimas. Tambe fayo durante kargamentu por kousa un korto sirkuito den e telefòn. Tambe e por ta algu ku ta kompletamente for di bo kontrol. Baterianan ta degradá despues di tempu, dus si un aparato a wòrdu usá pa vários añanan, ta posibel ku e komponentenan ta gasta hibando asina na hinchamentu i keintamentu. Tambe por ta un problema ku e produkshon dje telefòn, mihor bisá, un fabriksfout por ta e motibu, loke no ta bo falta sigur. Awor, kiko ta e señalnan di atvertensia? Kisas bo no ta haña ningun atvertensia, pero si bo ta tende un shhh òf zonido straño ta bin fo'i bo telefòn òf si esaki ta hole plèstik kimá òf holó kímiko, e telefòn a daña i ta na punto di eksplotá. Naturalmente, no bai pone bo kara pegá ku e telefòn e ori. Tambe, wak si demasiado kayente ta sali for e aparato, spesialmente ora esaki ta kargando den koriente. Si e ta muchu kayente pa mishi kuné, sak'é purá for e koriente. Un otro atvertensia grandi ta un bateria hinchá. E ta hincha na momento ku e komponentenan interno a degradá. Pues, wak si bo ta nota kualke kambio den forma dje telefòn, ku ta inkluí un skrin ku ta bula un tiki afor, un gleuf ku a bira hanchu òf un chasis ku a ekspandé ku por kousa ku e telefòn no ta keda plat mas ora bo pon'é riba un mesa. Mayoria smartphone moderno no ta permití bo pa saka e bateria afor mas. Pues, si bo ta preokupá tokante bo telefòn, Paga esaki i hib'é pa drecha mesora. Awor, bo por prevení bo telefòn di eksplotá? Miéntras ku tin pasonan ku bo por tuma pa aliviá algun strès ku bo por pone riba e bateria di bo telefòn, no ta masha kos bo por hasi si e problema ta sintá ku un fabriksfout òf ku esaki ta degradá ku hopi uso. Baterianan mester wòrdu di tèst rigorosamente pa kualke fayo di komponentenan, pero tene kuenta si ku e unidatnan barata trahá por poseé imperfekshonnan ku por kousa ku telefòn ta keinta dimas. No tin un quick fix ora ta trata di baterianan trahá di mal kalidat. Den e kaso di e Galaxy Note shete, falta ta wòrdu tirá riba un fayo di diseño. No tin nada ku un konsumidor lo por hasi pa drecha esaki. No opstante, tin diferente kosnan ku bo tin ku hasi i tambe no mester hasi ku por yuda bo mantené e salú di bo telefòn pa asina evitá un kandela. E promé kos ku bo mester hasi ta kumpra un phone case. Miéntras no ta komun, pero ora bo telefòn kai, esaki por daña bo bateria. No ta tur telefòn ku kai lo bai bula sende na kandela, pero un manera pa protehá e parti interno di bo telefòn ta pa kubri esaki ku un phone case, preferibelmente esun ku ta kubri tur e randnan dje telefòn. E coversnan aki no ta karu mas manera ántes, anto asta esnan di mas barata ta ofresé mas protekshon kompará ku nada. Pues, no tin ningun esküs pa keda sin usa un cover. E di dos kos ta evitá temperaturanan ekstremo. Muy probablemente ya bo sa kaba ku kayente ta e enemigo mayor di bo telefòn, pero kiko di frieldat? Bo bateria di telefòn ta optimalisá pa traha na un sierto temperatura ku ta skòmel entre sero pa 35 grado Celsius. Si bo eksponé bo telefòn regularmente na kondishonnan severo, esaki por daña e komponentenan i kousa daño di término largu. Esaki ta nifiká pa bo no laga bo telefòn dirèkt den solo òf riba un aparato di verwarming kayente pa un periodo largu di tempu, anto spesialmente ora e ta kargando. Esnan ku ta biba den paisnan friu mester evitá e temperaturanan ijskoud mas tantu ku ta posibel. Anto, no bai purba di hinka bo telefòn den vrizer, pasobra esei ta si ainda bo ta kere den e mito ei. No hasié. Otro kos ku bo no mester hasi ta no tapa òf kubri bo telefòn miéntras ku e ta kargando. E kos aki ta zona gèk, pero no kubri bo telefòn ku nada miéntras e ta kargando, anto no karga bo telefòn riba kama. Bo mihor opshon ta pa pone bo telefòn karga riba un área plat, manera un mesa òf lèsenar, ora ta tempu pa karg'é. Drumi ku bo telefòn den man ora e ta kargando por resultá ku ora bo lora i drumi riba dje miéntras bo ta na soño òf e ta lora den laken i e deken òf e por keda bou di kusinchi. Pa bo ta safe i sigur, mantené bo telefòn for di superfisie sòft, bòshi papel òf ròmel. E otro kos ku bo mester hasi ta praktiká un bon higiena di bateria. Manera mi a yega di splika kaba den pasado, tin e mito eifor ku si bo karga bo telefòn anochi lo eksplotá. Pues, sòru di karga bo telefòn entre 30 pa 80 por shento i no mester insistí pa karg'é tur bia na 100%. E bateria lo dura bo mas. Pero, no laga e kos aki molestiá bo muchu pasobra lo tuma algun añanan ku bo telefòn òf bo bateria den un forma natural lo deteriorá. Si bo kambia di telefòn kada aña òf mas, lo bo ta oké. Esaki ta algu ku mester tene na kuenta kuné. Usa e charger korekto. Bo telefòn mester usa e voltahe i koriente optimal pa e karga bon. Pues, keda pegá na e charger ku ta bini den e kaha dje telefòn òf kumpra un dirèkt for dje kompania ku ta traha e telefòn. Esei ta nifiká ku si bo tin un Samsung, kumpra un kabel òf charger for di Samsung. Si bo tin un iPhone, kumpra unu for di Apple Store. Bo no mester mix i match kabelnan di power supply pasobra diferente unidatnan ta usa diferente nivel di wattahe. Kapish? Tin ora ta mas fásil pa kumpra un charger barata. pa skapa sèn òf usa kualkier charger ku bo ta haña bentá den kas ei. Pero, e kos aki por ruiná bo bateria. Finalmente, otro kos ku bo mester hasi ta kuida bo kabelnan bon. Eenmaal ku bo tin un charger, bo mester kuida bo kabelnan tambe. Wayanan dañá por hiba na problema ku kargamentu i asta por kousa un kandela. Evitá di lora e wayanan muchu pèrtá i kòrda pa tene e kurpa dje charger ora bo ta sak'é for e koriente en bes di rank'é via e waya. Si bo charger ta mustra maron di kimá òf ta smèlt, ta tempu pa bo kumpra un charger nobo. Dus, mirando ku e chèns pa bo smartphone eksplotá òf ku e kandela ta masha chikitu, tene kuenta ku e sa sosodé i nos niun no ta keda entre esnan ku tin ku konta ku e kos aki a pasa ku nos. No ta bèrdat? Mi ta mira bo den e siguiente video. Ayo!